Wagi d annar. Wagi d annar. Imi ara fakin aserwet, ad ruḥen, akken qqaren akken ixelṭ lḥebb d ukerfa. Ad xelṭen, umbeɛd ad ruḥen, ilaq-asen cwiya ubeḥri bac ad tefrun. Ad zuzren, ttruḥun f saɛtin u nus d asawen. Ad ttleqqiren akkagi d asawen, c'est une pelle, mais n usɣar. S wacu? Tafala. Tafala s teqbaylit. Tella daɣ tazzart n usɣar. Ad frun dagi arma iḥaz, arma ad iḥiz iman-is, aynaten iman-is, ad d-awin ad t-ktilen. Uqbel ad t-ɛemmren, ttektilen. Mais en général dagi s wacu i ttektilen? Mačči s lmizan, mačči s lkilu. Sɛan yiwen leɛyar, semman-as lguga. Mais ineggura-agi meḥsub aṭas n leḥwayeǧ i sen-iruḥen. Wamma zik imi ara meggren akkenni, nekkni d ibesṭaṭaḥ akkit, déjà imi ara meggren, meggren akken en groupe. En groupe, s ucewwiq. Ad ṭṭfen merra akken i tirni, lxalat, irgazen, umbeɛd ttcewwiqen. Llan igan ittcewwiqen, ma yella d aserwet, wagi merra iččur d timẓin, wagi merra iččur d timẓin d yirden. Iqetyan. Ad ɛeddin, ad d-gren iqetyan ar wennar, ur tt-fessin ara arma d ṣṣbeḥ, ha? Arma d ṣṣbeḥ. Xaṭer acḥal iberdan ad tt-id-gren, ad d-tekker ad d-taf teɣli-d lehwa. Userwet. Neɣ taguyt. Taguyt ad tafeḍ tremḍeḍ, ur wwtet ara, ad ddmen ad tefsin, ad terqan, ad terqan akkit. Après, ɣas teɣli-d lehwa ṣṣbeḥ-nni, tameddit ad tafeḍ iṭij, acḥal les degrés i yellan. Sserwaten, llan yigan widak, am uxxam-agi tura, wagi, sserwaten s yizgaren, iwa izgaren, wayeḍ ad t-itabaɛ zeffir s userdun. Llan wi yakan sserwaten s lehwayec kan. Llan yizgaren, llan yizgaren. Xaṭer nekkni nrekb akken d ibesṭaṭaḥ. Sufella, imeqqranen, mi ara yeḥnuceg akken uzgar deg unnar, qqaren-as din i neɣdet. Din i neɣdet. Din i neɣdet, hada. Voilà. Voilà. Annar, annar, selleɣ-t-id lxalat s tarfa. Imi ara ɛeddin ad srewten. Ad t-id-serɣen tura s-agini, ad yeqqim akken ar azekka ad yiki, ad d-gren iqetyan. Wagi qqar-as aqwir ufella, d tagi akk i d la cimetière-nneɣ. Tagi d timeqbert familiale. Parce que nekkni zik akk taddart-nneɣ, taṭṭaci ar Tewrirt. Tagerruǧa, Irbaten, Tawrirt, yiwen n village. Yiwet taddart akk iya, taggara iferqen. Yiwet taddart, ih. Xaṭer nekkni zik d acu nesɛa dagi, nesɛa tura axxam-agi nesɛa quatre familles. Dagi llan Yazlin nekkni, At Qasi, llan Swati, Twadi, en même temps Buǧemɛi, nutni sɛan famille Buǧemɛi deg-sen, llan la famille Ijqaq, qqaren-asen Kuk. Ijqaq, i sen-qqaren. Ijqaq. At Twati, At Qasi. Nekkni d At Qasi. Tura nekkni taddart-nneɣ, d'après yeɛni widak i yeskan akkagi, nnan-am c'est le premier village i d-yusan ar dagi. Xaṭer yella été une fois dagi, mačči dagi d l'emplacement-ines akk amenzu. L'emplacement-ines tella dihin deg udrar-ina. D'ailleurs, amek i ttmezuren, c'est le plus grand village, zik ḥettben-d ṣṣrayem, lehwayec. Qqaren, nnan 99 ṣṣrayem, ki ḥettben. C'est pour ça que yettwasemma c'est le plus grand village. Plus le premier village i yellan dagi. Tagi, nutni, la famille-nneɣ semman-as Ṭerḥa. Iwacu semman Ṭerḥa? Dagi fessren kullec. Tazart-nsen, akk sɣarayen tazart. Umbeɛd amkan-agi tixaṭer, lxedma akka dihin i d-ggaren, ilaq leɛca ad tcebbeḥ. On sait jamais, d-tewwet lehwa, neɣ ad tewwet l'humidité, neɣ tessexṣar-itt. Nnda, yerna dihin, yerna dihin, mi ara yaweḍ, yetteffeɣ-d yiwen usɣar akken. Isɣaren-nni. S yisɣaren i yettrebbes. I teẓḍem tin xeddmen s dderya. Mi nekkni umbeɛd par la suite, llant tidak ur nesɛi ara aṭas n tidak n ccɣel ɛedbet bac ad tḥelliḍ akk iḍ-nneɣ. Par la suite, nekkni xedment-tt s la planche. S les lattes akka d tirqaqin kan, après, s uxnac? Uxnac meḥsub ur tt-xedmen ara. Tideknin-agi xedment, mais tadekt akk, akk amek i tt-xedmen, nekkni akka i tt-xedmen. Xedment akka ẓriɣ. Xedment s la planche. Parce que uxnac d ayen lxedma, ilaq ad tt-id-tekkseḍ di lweqt-is. D'ailleurs, ilaq ad tt-id-tekkseḍ deg le mois de juillet, qqaren-as Gaɛin Ṣṣber. À partir du 7 juillet i t-id-ttekksen. Iwacu? Ilaq ad yili lseqf n ttejra, ilaq ttejra-nni ffɣen-tt waman. Ad tili ttejra-nni tekkaw, ad tt-id-tekkseḍ, umbeɛd ilaq daɣ ad tt-treqɛeḍ, ilaq ad tɣelqeḍ akk tagi bac ad iṭṭef la forme. Bac ad iṭṭef la forme plate. Ad iṭṭef la forme-nni. Taxnact, c'est un morceau akka-kini, ad semmṛen dagi aɛekkaz, dagi aɛekkaz, akken ur ttɣelin ara iɣerman. Tella s uxnac, tella s winna s wedris-agi, qqaren-as iẓedki, qqaren-as iẓedki nekkni. Isɣaren i d-iffɣen deg udris. Deg udris. Tella tayeḍnin xeddment-tt s la latte. Tidak akk, tidak uxnac, tidak-agi n udris. Adris daɣen, zik, ula d ixxamen i tt-ttseqqifen, ula ḥedd lqerb. Llan ikufan, wakal, nxeddem-itt dima. Tiɣrasin tura, tiɣrasin tura, tiɣrasin zik, tiɣrasin, tiɣrasin zik-nni, ulac tiɣrasin n dduḥ. Ameqqran tiɣrasin. Ameqqran tiɣrasin, les bouchons. Les bouchons, i ucemmux, i tcemmuxt, i tfeqqiwt. Voilà. Kullec. Ayen yeɛnan merra tadimt, ayen yeɛnan merra tadimt, lḥila, d axnac. D axnac. Leqseḍ, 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 leqseḍ. Nekkni, imi ara nɛedda nget, amɣar ad t-irḥem Rebbi, baba, inak ccetwa, inak 90 iqerman, kul ayas s uqerru. Ad nẓiẓen arma nfuk, ad s-iger aqerrum, acuɣer? Inak iḥemmu uxxam, inak iḥemmu uxxam, inak ma adfel ur ittaṭṭaf ara. Umbeɛd, leɛmer ur iskantay ara, ijga, matalan, ḥaǧa, ur iskantayen ara. Ur yesɛi ara taẓayt, ur yesɛi ara. Wagi, il me semble, yezmer daɣ xedmen-t avec, ma teqqleḍ zik, wagi ad teqqleḍ tura deffir mliḥ, yezmer xedmen-t deg umkan n wedris. Wagi tura xaṭi, nxeddem-it. Imi ara skaren akka tassara, ad rnun sufell tassara-nni, s wamek ara xedmen lqermud. Sufell. Yettqerriɛ asemmiḍ, yettqerriɛ lḥumud. C'est un isolant. Tassara. Tassara, imi ara tegmu akka ttejra, imi ara tegmu ttejra, umbeɛd iɛewzen-ines meqqrit. Meqqrit, ad ten-nettoyen bien, xeddmen-ten ccɣel icaḍrunen. Icaḍrunen-agi, akka am widak i yinna. Sufell ijga-nni, ad t-sekren, ulac la les tocards, ulac, ulac. Voilà. Déjà, même asɣar-agi tura dagi, ɣer dagi, Kemmel tura tin i d-tenniḍ akken, umbeɛd. Tagi i tessexdam daɣ, d wacu i txeddmen daɣ wagi zik, imi xedmen ticuktin. Les pépinières, tacukt s teqbaylit. La pépinière. La pépinière, imi ara tt-xedmen, d wagi s-xedmen d lɣeṭṭa. Sburuyen-as. Asburen wagi, ad tt-iprotiji f leḥmu aṭas, f usemmiḍ aṭas, en même temps ad tt-respiri, ma yella d aɣelbex akka ad tejbed. Ad tejbed, ih. D wagi xedmen zik d ayennat, d ifilku. Wagi tura asɣar-agi tettwaliḍ akka. Tilwiḥin-agi. La planche-agi-ni d lḥaǧa i d-ittwanǧan normalement s uceqqur. Ma c'est manuel. Ur tekcim ara deg tmacint akka deg le tour, neɣ deg lḥaǧa, neɣ deg la tronçonneuse, neɣ. Hada tura, mi d-nniɣ belli ur ara, akka d wiyi. D wiyi, ad t-skaren, ad t-settfen akkagini, à la place n lluḥ-agi, ad rnun fell-asen ifilku-agi, neɣ yiwet lḥaǧa qqaren-as amagraman, tamagramat. Yella. Isqerriɛ leḥmu, isqerriɛ ayen. Même tella yiwet lḥaǧa, c'est spécial i wacu mi t-xeddmen. Absis deg ccetwa, lqermud-agi n Leqbayel ikeččem-d. Wagi isqerriɛ-it. Ma d-ikkat akka, ati qbel. Azayaḍ. Azayaḍ. Ma d-iwet azayaḍ. Azayaḍ. Alors ikeččem-d. Ikeččem-d, umbeɛd, zwirin-as ifilku-agi neɣ ur d-ikeččem ara, s ifilku. Isqerriɛ-it, isqerriɛ-it ur d-ikeččem ara. Hada. Alsus nxeddem-it d imḍerḥen. Alsus. Alsus. Yettemɣay-d deg uḥemmam anda llan waman. Ikemmu. Zgan waman. C'est un vide zdaxel. Ẓriɣ amek i d-yusa. Ẓriɣ amek i d-yusa. Yusa-d tupiddir akka gini, akka à peu près ahat tuzert akka, mi s zdaxel, mačči vide. Zdaxel yesɛa am akken d leqṭen. Am akken d leqṭen. Mbeɛd ad d-démarrer d azuran akka, arma yeqrib akk yad anda d-ifuk, ad iruḥ pointu. Ahat à peu près annect-a. Yesɛa, yezmer ad ixdem ama terba, akkit ama terba. Mačči d asemmaḍ. Mačči d asemmaḍ. Non, mačči d asemmaḍ. Asemmaḍ weḥd-s. Asemmaḍ yesɛa ixef, teẓriḍ, yettpiki. Yesɛa ixef-is yettpiki, netta daɣen d alegɣan akka, d ilem s zdaxel. Icuba ar winat, xaṭi, icuba ar usemmaḍ. Icuba ar usemmaḍ. Icuba ar usemmaḍ. Mais wa nekni neqqar-as alsus. Ad sudden timuqnin, timuqnin merra. Mačči d win ixeddmen akken sufella, izagluyen? Non, win qqaren-as tabuda. Tabuda. Même wagi zemren ad xedmen sufella uzaglu, xaṭer anda ur sɛin ara tabuda-yagi, tabuda ẓer d hrawet cwi, akka am uḍad-iw. Alsus rqiq. Alsus d ifer, d ifer. Tabuda ccɣel d ifer, wagi d imdewwer, d imdewwer am usɣar i iga, akka, nnuɛ n usɣar déjà i iga. Rqiq, acemma deg ujeɣdan. Akka gini. Ẓid ajeɣdan-is, lgazuz, exact. Akken am inna. La paille. Voilà, akken am inna. Alors, ad xedmen timuqnin, timuqnin, umbeɛd ad d-bernen iseqqan s wudles, win ur nesɛi ara tamrart neɣ tizit. Ad ixdem agertil, umbeɛd ṣṣbeḥ, leɛca, ad t-id-ḍelqen. Ad ngen fell-as, rnu-yas asaku neɣ ḥayekna. Ṣṣbeḥ, ad irula, ad isbedd, ad tesbedd tmeṭṭut, ad ibedd dinna, ad iqqim din. Tagini mi qqaren lɛetba n tewwurt. Lɛetba? Wagi d la famille Yazli. Allah ibarek, yerna qqimen Yazli, ha? Ih. Yazli, mmi, sliɣ akken qqaren Yazli. Llan dinna gunat deg Mezgun. Deg Mezgun? Ih. Ah, nekk sliɣ-as, Ha-t-an ula ma tebɣiḍ ara lḥaǧa, llan dinna. Tagi d tadimt n tuɣrast. Ha-tt-an. Tagi d tadimt n tuɣrast. Tuɣrast labudda tettxdem ccɣel si tube. Umbeɛd tagi timdewwert. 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 Timdewwert akken. Umbeɛd tagi sxedmen-tt i dima. I tayeḍnin? Wagi ni ẓid d acu-t? Wagi qqaren-as aɣerraf. Aɣerraf-agi wacu i yettxedem? Tiliwa merra i yellan deg udrar, akkit deg tebɛen, ala tebḥirin, akkit ad tawḍeḍ, d wagi i ad tesweḍ. Ad d-tɛemmreḍ aman ad tesweḍ, ad terreḍ dinna. D wagi srusayen-d, wagi d aɣerraf. Wellah ar d-yeɣli swaswa am wagi-nni, ha. Aɣenǧa. Hatan wedres, lig teqqar. Wagi mi qqaren leḥcic n ifilma, adles. Qqaren-as adles. Umbeɛd adles-agi asmi ara yaweḍ, isufuɣ-d asɣar-agi deg tlemmast. S usɣar-agi xeddmen tideknin. Tideknin-nni mdadar akken belli xeddment-t triangle. Ẓeṭṭent-t s wagini. Adles-agi umbeɛd isett-it lmal. Mais beaucoup plus meḥsub, d acu i t-ittḥibbin mliḥ mliḥ akk d lehwayec d zzayla. Tewwura-yi, llant nezzan. Tewwura-yi llant nezzan, umbeɛd deffir tesɛa d akruci, après deg ukruci-nni tesɛa daɣen ccɣel uqerrum akkagi si tt-id-ttkariyen, si tt-id-ttkariyen bac ur ttkariyen, mačči s tdemmat kan akkagi ad tṛuḥ. Ahan ixxamen zik llan les passages. Zik même les passages gar yixxamen, amek i ttqisen, ttqisen-ten c'est par rapport à lhaciya, akken ad tɛeddi le passage lhaciya s ttɛebya. D wagi i cerrḍen même d abrid, bac ad cerrḍen yiwen ad d-iger ubrid, ulac ṭumubilat. Ilaq ad k-inin ad tɛeddi lhaciya. Ad tɛeddi lhaciya s ttɛebya. Ad timẓin, neɣ d isɣaren, neɣ d tuga, neɣ imi ad tɛeddi ur tettwansi ara. Sahrawen-ten. Voilà. Tma d wagi d lqis, wagi d les normes. Ulac lmitasinin ad teǧǧeḍ 2 mètres 50 neɣ ad teǧǧeḍ. Qqaren ad tɛeddi lhaciya s ttɛebya. Azul fell-ak. Azul fell-awen. Ɛeslama-inek, merci. Nettwar ayen ugad ad sdermen. Ḥaca ddrem, ara yettrem. Leqrar ad yeqqel ad yeddrem. Ad yeddrem.